Góði landsmenn og lortarar. Og lesi rombrevnu nutje. Tøy herran ger upp roknskap sin og endar han i skonte og skal fullføra ta av jörene. Årsskifti tøyan ta einstaklingar og fyrirtøkur ger upp roknskap sin. Hukt verur atra færna are og mett verur hvordan det ser ut framöver. Til et øvsta mark når en roknskaper skal være inne, og ofte er det så at roknskaperen vil gjøre livet i skonte og i øvste løte. Eins og et år så har mannaløv i eisen en av byrjan og en enda, og så skal det gjøres opp. Og leser og jubilerer brevene, og eins og menneskene er lea dødja einafer og heretter er domer. Og vi er mynt av at huksa tullja om god i biblene, og ikkje boi alle manndoms og ædli år. Predikaren sier, huksa om skapara tøyna ungdomsstøvunnen, og æren hinner ånti dyr koma, og æren er narkast, som du fyrta si om, til lukka mer ikkje. Æren silvertraver han slittnar, og dusti fyr atri måltuna, og verur som det var avur, og andan fyr atri til god som gav han. Og vi kjenner ikkje morgendegjen, og tøy er nei og tullja at geva løvsut til Jesus. Søyan ta okkur kom til trygg, er neget av livet samfunnet vi herran, for å få vurset om å tega rettare avgjører av løsleiene. Og i Salmi 95 byr Moses, som levde i innerlig samfunnet vi herran, at telja det er okkara, lærte okkun til, så vi kunne få vurset om og hjärsta. Og Jakobs brevet verger avverig om at leva utan samfunnet vi god. Og nøytid som sier, og i det, eller i morgen, færa vi til tann eller tann boi, og være her et år, handla og hava vinning. Tid som vit ikkje hva i morgen fyrir at henta. Hva er løyvtikkara? Tid er jo røykur og sast luttla stund og er så borstur. Og i tannstea skulle tid sagt, om Herren vil og vil liva, skulle vi gjere hetta eller hatta. Ein som mannaløyve tøyar avmarska, så eisne tøyarska gjerarinnar avmarska. Søva mannaattarinnar hefur eina byrjan og fyr eisne sambart åregods a fåa ein enda. Herren gjer upp roknskapsøyn og skal enda han. Og ta Herren endelia fyr til verska a gjera roknskapen upp vi vujande mannaattene, så gjer han til a uskonte. Ta fyrsta som fyr at henta at Herren Jesus fyr a koma nyr i luftena, at teka til heim til søyn, som han har vunnet seg vi som er dyra blåe. Og i brevbrevene leser okkur at Kristus skal, etter at han egnet fyrir offraver til at teka bort syndunar sjamonkun, som sier bare til fyrirkom Jesar, i fyr utan synd, åpenbæra seg teimen til frelse som boja etter honom. Jesus fyrir å komme attur, og ta tannhendingen i fyrir fram, kjemur að tujarska við dómi yfir hessa jör, yfir þeir mennesjur som ikkje blivit tíkjum við, som ikkje hötti tíkjum móti Jesu som frelsar að sýna. Frá mennesjan sjóna mig er langt hui líun sem Jesus var hér að fólt. Han var fötri enn fjósi som okkur minna som jólunni. Ta hann verum lai 33 ára gæmal gæmal sig í degjan fyrir okkum. Han reis upp hattu 3 degjum og fór til himmals og nestan 2000 år færun sem hann ta. Så ta talan om att det kommer Jesus här, det de som spotta, tog jag till att jag ölter hur vi tog som hetta, utan att näka händer. Men Petra apostel säger i sätten av brevet synen, först och främst skulle det vite hetta, att av sörste dövon skulle komma spottarar som spotta och ganga efter sin egna lyston, och säga, kvad vera av lyften honom kom och hansara. Men Herren är inte sannföre vid lyften honom, ta vad som i halda att vara sannföre. Nei, han langmóju fyrir tykkara skuld, tói han vil ikkje að nekar skal fortepast, men at öll skulle koma til umvending. Men dævur herran skal koma som tjóur. Ja, herran langmóju fyrir okkra skuld, tói han ikkje komin enn, men dævur herrans kemur, ta kemur dómurguds yfir hendan heim. Teir tétjunni dæ som tói på að koma herrans innir, Jesus rastus i synagogen i Nazaret og les at han var kommet av kundkjera nøyar herrans. Hetta nøyar som hejarna byrjan fyrir at enda. Broti og Jesus les i synagogen i Nazaret
var fra Isaias i herta stendur, Herren hefur salva med, at kunnkjera nájar herrans og hevndar det av Guds okkara. At hana nájar kemur hevndar det av Guds, og bendur nokk á at nájar vi at enda. Okkur kunna ikkje som skriften eisen lerur vita degin etla tøyman når Herren kemur. Men Jesus sier tå at okkur eia doa á at kina tøyene, om koma herrans ner av imiske tegnunum og framan undan sugt fra og skriftene. Jesus talar til Matteus om at lovløse skal taka dik av seg av søste døen. Han sier, og avtøy at lovløse fer iverhånd skal kærleiken kølna tja hinne fleste. Her talan om kærleiken til god kølnar, og ta han kølnar fanar horen at halda bågods og moralske lover hansara. Jesus sier, om nekar elskar meg, heldur han ormutt, og fjæri mun skal elska han, og vi skulle koma til hansara og taka bústa tja honum. Paulus sier eisne, at av søste døgn skulle menneskene vera gói sig sjálf, kærleksleis, utan kærleika til de góa, slug som elska listersynar meir enn de elska gót. Tei skulle eitas at åttas gót, men evnakta nokta kraft Guds åttans. Jeg tryggvi at om andre gods ikkje er hildi lovløysnum attur, så var jo okkur langke færen og marsje som god tåler. Okkur leser bøyblinni om ei syndamál som vi er så fullt av god ma grubbe inn. Og i 17. Thessalonika leser om lovløysi som langke virkar, men som ikkje slipper a bróta ut i fulla male, tog at andre gods heldur attur. Tog løgnumál lovløysi sinns virkar langko, best ma han som nu heldur attur færa venum. Lovløse kommer å bråte ut, særlig etter at Jesus har vært atter etter med frelste. Ta for andre gods ikke langt å holde atter som i det. Og så tjukker ikke langt i det, hvordan godgivner moralske lover være vrekker. Jeg enda være til som orkos lærer at være alvarsam og synd, lovgiver inn i samfunnet okra. Hette er det greit tegjen om at dere nærskast løtene, da herrene skundte for å gjøre opp råkenskapen og å dreie at hvert menneske til doms som ikke vilde tryggva evangelien. Herren sier i 1. Mosebok 6, ande møyen skal ikke til evigar tøyer strujas vi menneskene. Hoks åker hun tjauen av Israel, så avverer jeg Herren teg om at han får å leta teg i til sin kjols, om teg ikke venter vi. Han sier i Lukas 13, Jerusalem, Jerusalem, som dreper profetanar og steinar tær og sender er tiltøyn, hvordan man kan vil de ikke sauna bøttentøyne, eins og høna saunar ungarsøynar under vondkjennar, og tid vil du ikke. Men hustikkara skal være lete til kun sjølvun oppe i hendur. Ta Jesus rei inn mot Jerusalem, gret han om folk her og sier, hei to eisne to vita, om så ikke fyrren og hesun deg i tøynun, hva de tær til fri, men nu det fjallt fyrir egin tøynun. Tøy dýar skulle koma at til, tøy futsjundar tøynun skulle gjere hervirs rundan om til, og kringseta til, og trantja til fra öllun søyum. Tær skulle letja til heilt i øye, og bøtn tøynu ut her, og ikkje leta stein etter steini ut her. Tøy tøy kjenti ikkje tøyna, tøy tøy vart vitsjavur. Folk kjenti ikkje sunna vitsjavur tøy, Jesus struttus vid teg attur og attur, men teg vreka i han, og urslutte blev av god släppte, og Jerusalem var lagt ui øye var hulfjers. Og lesa tja Petri at god heldur skapa versen uppe. Er det neie tja god i at halda jörni uppe? Kvöler hon ikkje i seg sjálvare og i teimen loven og i virka og i naturene og i himmelrummenon? Jo, såleis virka god skapte naturlovenar. Men av tøya menneskjan fremur yvergang i måte skabaversi gods, dolkjen som våren så overhånds, at om god ikkje hei hildi attur, så var det olvarsamar naturvannlokkur langi hentar. Heimsins vysindamenn råba var skó i det. Men ondkje tidsa kunna gjerast fyrir a stukka hessum, og sotja tær bært rævuligar vannlokkur affæra at henta og i neste framtøy. Så det er ikke bare mannalöfi og er avmarska, men framtøy gjerarinnar er eisen i avmarska. Men god heldur enn attur,
og ynskir að gefa okkum tøy að venda við. Hann ynskir að vísa nægi, hann langmóður og vil að þú skal vera frelstur. Eitt annað tøyartekjun að koma herran sinn er tjóun Ísrael. Henda tjó ekki annað en eitt undur. Hún var rísin í útlegt ára 70 eftir Kristus og kom ekki aftur til landi fyrir enn 1948. Hetta fólk hefur verið svo ætsökt nýjunum öldunar að verða nökur onnur tjó svo hefði hún verið bústur í millum fólkaslöginni. Men okkur lesa grætt í allari skriftinni að tjóun Ísrael aftur skal vera til og í endatöginni. Og Jesus sýr æsni að aftur koma Ísraels til landi tekin at endum nær. Han bær fram luknelse om fikutræi som mynd av Ísrael. Lære luknelse av fikutræanum. Ta i greinar tess langu blotnajar og bløyne spretta, vita tid at sommar nær. Sola skulle tid eisne ta i det suttje hette henta, vita at han nær fyrir dorunum. Sanneliga sige tykkum, henta at skal alls ikkje forganga fyrir alt hetta hefur hent. Eitt annað tekin at okkur nærkast tøyini ta Herren fyrir grupi inn og gera rokskan søgn upp framkomna tøknum. Og det ber til að søtja ymmist i somu løte som ta hentur kring om i utlun heiminu. Og i oppenberingin 11 leser om tvei vittnur som skulle støya fram i Jerusalem og profetera. Hese vittni skulle vera drypun og allar heimurinn skal søtja likantarra á götun Jerusalems. Fyrr var gjöldur djurpur til úr hesum versum, tog hvossu skuldi allar heimurinn suttja þetta. Men sujan okkur fengi sjónvarpi og alnótna ger ongin gjöldur longur við hesum. Eitt annað tekjón sem hefur tilknutti til framkomnu tuknuna merki som öll mennesker skulle teka hóndina fyrir að kunna keipa og selja. Hetta leskur í oppenberingsni 13. Mange okkar nøyta í dag visakorti teka keipa og það så lett að brúka. I framtíðinni kemur eitt chip eller okkur annað að avlösa visakorti. Longu í dag verður þetta chip í röndakort af fyrirtökun í summa London. Starfsfólk fá þetta sett inn í hóndina og brúka þetta mittel annað som eitgång til arbeidsplossi. Jú, bíblian sann og talar eina tøy ta öndsjón skal kunna keipa eller selja utan tann í hefur merki. Så nokk tøyr upp á að tøyun nær ta Herrun skundi fyrir að gera upp roknskapssvín. Men Herrun heldur aftur enn, tog hann elskar menneskina og vil ekki að nekar skal fortepast. Gud drálar og heldur dómunan aftur fyrir tóina skuld, som enn ekki frelstur. Og ta spottar að spotta við atkomi Herrans að það drýr út, så það tói að Herrun langmóður og vil ekki að nekar skal fortepast. Og lósja byrja við, tog Herren ger upp roknskapssvín og endar hann i skundi og skal fullföra til að hjörni. Spurningur til okkra som tryggvandi om okkur vætjan andalega. Ta Herren kemur hann til óvart okkur. Paulus sigur við tegi Thessalonika, tøy og tøyma brøver nøytstykken ikkje að skriva veri til tykkara. Tid vita jo sjálfur gjötla að dævur Herren kemur som tjóur á nótt. Ta i det sida frigjur og ongen vante, ta kjem og braver undergangur av teg. Læti okkon tog ikkje sova som hine, nei læti okkon vætja og veri etruar. Og til tøyn gav viner som enn ikkje utikje mot Jesus som frelsar av tøynum. Okkur heita innelig av teg om at djeva løytu til Jesus, så at du ikkje veri etter til dómon. Nokva tøy som okkur suttje i det, ber okkur bo at atter koma Jesusar inn er. Herren fyrir sjott að gera upp roknskapssvín. Eitt ári færi að træð og enn bújar Herren eftir þér að þú skal gefa lúttu til hansara. Men hvossu longi fyrir hann að búja? Og hvossu brottlega kannski degin koma og teka því bústur? Tói svo umrúandi að teka móti Jésus nú meðan tói Góðu vinur, gef Jésus lúttu nú. Svo vil ég takka fyrir ári som færi og bia at Herren skal signa nudja ári. Og i sanjunum ui tunnum dyra navni Jesus, som en bøn, som okkur vanliga sinja vi årsbyrjan, ljóvar sænas og ørendi solais. Lær til okkur öll at nøyta tugina at tæna tær,
og at telja varar deir som at kvørin sørste vær. Gjev at ongen bort skal spytla nøyina som are ber, hetta år som kanska verur, sørste år tja ankron her. Læt okon bia. Gå himmelske fægjur, og gå takka til fyrir nøye og kærlega tøyn, som du vurste vi a senda Jesus til gjerrar, at dødja fyrir okon. Takk fyrir a kvartan som trúra sontøyn hefur eget løyv og skal ikkje fortæpast. Okur bia at om onkur lortar som ikkje enn hefur tidsju mótu til, at hesson skal gjerra til nú meðan tøy áran tøy kjumir attur. Og takka fyrir landet fyrjar og takka fyrir alla signingar tøynar og bia di framvegis a varvæta og signa folk okra. Og å bia fyrir taimon som sjuk og fyrir taimon som har mist ankran av sunn og kære og som sitter i sorg, trøsta og styrkt ut hei. Så vil jeg å bia fyrir taimon som hukter sett og å bia fyrir luktingi landstyrri og lukkmanni. Og å bia eisne fyrir Danmark som og greir i rujtsfellesskapet vi, fyrir folkatingsnum og fyrir drottning okra. Så takk okkur til gav og god fyrir ære som færre og bia om syngning tøyna i nødtje året. Og å bia i navnet Jesus her. Amen. Om i hei alt rujtje døme og alt valda folk Ekki bóri svo í lef, eð fölk hva hverjum stef, við stórum mentust nögt af og kvöntar. Nú ta öllse tendu vel, ver hver sá ta fruju sel, einas Jesus frelsa kann, karnas fót nú kallar hann. Yeah.